Koliko dobro vrijeme vani je. Bez veze sam jakno obukao, znači ono, baš je ljetno jutro. Gdje sam spakirao to? Baš je ko ljeto, čovječe, ono. Mi za jedno plus 13. Ptice cvrkuću, sunce je u 7. Baš je ono, ljeto. A navodno onak sutra prekstra zahlađenje i snijeg. To će biti gadno. Opremio sam se i sa profesionalnom snimateljskom uniformom koju sam našao na nekoj polici. Ja sam šef obezbeđenja ove radionice. Slobodno se ubacim. Ovo to je Anja, s njom sam bio u Ikeji u vlogu prije godinu dana. Evo, tu sam s dečkama i sad smo gledali Spide i sad ćemo lajat na palačinu. Samo noževi in Ohio. Ovo je tikvice, Ohio tikvice. I Ohio kukuruz. Toliko si dobra, ne mogu se smirit, daj to više shvati. Mala je vruća, baš je spicy. Volim kad me zove papi. Preskupa nema. Ajmo provat moju tortilju. Moje tortilje su odlične. Koja sam i ja radim. Tortilje su svjetske klase. Jel ti dobra hrana? Kaj si jeo? Ovaj Bato jede već 4. tortilju. Di si Bato? Daj sagni se malo da vidiš. Jel dobra tortilja? Pa ne jede džabe 4. Šefice, je bila dobra radionica kuhanja? Radionica je bila izvrsna. Svaki put uopće nemam riječi, sve bolje i bolje. Je bila bolja radionica ili hrana? Jedno i drugo. Sve je bilo Politički savršeno. korektan odgovor. Meni je bila bolja hrana nego radionica. Pada tuča, rip moj auto from Ohio. Rip. Ohio auto će postati. Postaće auto iz Ohio. Evo me kod bake. Di si baka? Baka, makni mom videu. Jesi dobro, baka? Odlično. Kaj radiš? Čim se ti baviš? Čitam. Čitaš novine? Čitam novine. Ima čeg zanimljivog? Pa baš i ne. Baš i ne. Deda, kaj ima kod tebe? Pozdrav, deda. Gledamo, iste boje majicu. Ima čeg novog kod tebe, deda? Ima. Čega? Ima, još sam stariji od jučer malo. Još si stariji od jučer. To je u redu. Svakoga dana sve više napredujem. Tako je. To treba. Težit napretku svaki dan. Mala luda je, miješa guzom u krug. Sad mala truda je, al neću biti tu. Stigao sam u Zagreb. Ovaj lijep kišovit Zagreb u kojem je dan počeo kao ljeto, a završio odvratno. Upravo jedem varivo od graha s radionice iz staklenke od slanuka koji smo iskoristili.